sore guys, kembali lagi bersama aku. Dan di sebelah kapal ada kapal Princess 75. Di sana ada teman tuh lagi ngobrol sama Princess kapal Yuda Princess. Kapal-kapal bagus ya guys. Tengok kapalnya lagi bagus, orangnya tuh di sana lagi ngobrol tuh, entah ngobrolin apa di sana, lagi ngobrolin. Nah, di sana tuh di jauh sebelah sana orang lagi nyantai berduaan di sana tuh. Ngobrol asik kan. Kita tengok ya, kita tengok kapal guys, tuh princessnya 75 guys, bersih ya. Tuh belakang ada jetskinya tuh ada jetskinya di belakang. Tuh ada jetski, yang sana ada kawan tuh lagi asik, lagi sampai di sana ya. Tuh boleh tengok sana lah, bagus guys di sana. Tuh lagi nongkrong tuh berdua tuh, akrab betul lah, lama tak coba dia. Lagi ngobrol berdua tuh, asik. Di belakang tengok Princess 75, samping Princess 75 ada. Tengok kita lihat di sini itu ada lagi hujan lagi sana sana hujan lagi guys, kadang hujan terus, tiap hari hujan, kita lap terus, tengok lap sini lap sana lap. Itu berdua lagi mesraan, berdua asik, enak berdua ngobrol ya. Sit yes, lagi senang tuh hati. Senang tuh hatinya, berdua ngobrol asik betul. Princess ya, inilah dia sana tuh. Sana tuh. Nah, tengok nih, nah, itu. Tengok tuh kapalnya Princess, gagah depannya tuh. Lagi asik. Lagi sampai lagi hujan, mendung lagi, mau hujan lagi. Aduh, sibuk guys. Ada sibuk sekali, ada sangat bagus sekali di sini. Sana ada tuh,
ya